Happy birthday to you. Hello, Tito Kanoy. Today, I would like to tell you a nice warm greeting. Happy 50th birthday, and may your birthday bring you all sweet memories and all beautiful things that you deserve. Happy birthday! Bayaw, happy birthday. Enjoy your life and God bless. Happy birthday to! We wish you good health. And more blessings to come. Enjoy your day. Happy birthday to you. Hello, happy birthday to my brother-in-law. Happy 50th birthday ngayon. Wish you all the best. Mga salamat. Sa nga tayo naging bubuling mo sa amon. Labi na sa akong kag-anak. Kada sa iyo nila na star. Punta. Tagang kapahalawin nga kinabuhi. Maupay nga lawas. Iharayo sa disgrasya nga more followers para maka kuta kanmita. Happy birthday and God bless po. Happy birthday Kanoy. Ug hatagan ka sa maupay nga lawas ug halawigon imong kinabuhi. Para wala sa init aton ang mga disgrasya. Salit hatagan kit sa maupay nga lawas o ikaw dan madamo pang katuigan ang naimong mabuhat. Salamat. Kanoy, happy birthday. Tagang nga sa upay nga lawas ug halawig ka na buhi. Yan igawas kol sa tanan mga kakorean tamo sa kasakitan at ang disgrasya para la sa imo. Yan. And salamat lat Kanoy. Sanday mo sa among pagkarawat dinhi, ano kami dinhi. Salamat sa inyong pagbulig sa amon si Dodo. Salit mapay na lang nga kuwan sa inyong birthday. Salamat Kanoy. Happy birthday. Happy birthday. Sige, kura. Okay. Kamu na pagbutang dito, pwede natin, di ba? Oo, yakan na. Noy, mag-greetak sa inyo sang imi mo edad na 50. Happy birthday na la. Oo, adi na. Okay. Okay na. Na. Hello, Tol. Unax TV. I would like to greet you a happy birthday. Wish you good health and more birthday to come. Alright, so kumusta kayo dyan? At dito ako sa trabaho, busy. Happy birthday, Tol. Happy 50th birthday, Utul. I wish you good health, wealth, joy, success, and happiness. Happy birthday. Tagay na. Tol, magandang hapon. Kinagagalak kong bumati sa iyong 50th birthday. Sana maging masaya ka sa iyong kaarawan at magkaroon pa ng maraming birthday sa susunod na taon. Ingat palagi. Have a good health. I wish you all the best. God bless, Tol. Oh, Bro Kanoy, it's your big day. Welcome to the golden years of existence. Aram mo, nagpapasalamat ko sa Ginoo nga ginhatagan ka sa maupay nga panlawas, apisar san aton challenges nga natubang, ups and downs nga na-experiencehan. Still, we are here in good health. I am happy and lucky to have you, bro, in my life. Wish ko lang hatagang kapakuntasan halawig nga kinabuhi, maupay nga panlawas, ngan malipayon upod san imo mga hal sa kinabuhi, an imo pamilya. Again, happy half
century years of your birthday. May God showers more blessings in your life. Happy Natal Day. I love you, bro. Enjoy your day. Happy birthday to you. Selamat ulang tahun. Hi Kuya, happy 50th birthday. Wala nang iba na mawi-wish sa imo kundi yan imo kalipayan and of course good health and happy maak na nakikita kay Kuya na okay ka, happy ka sa imo mga ginpupursu sa life and thankful ak na usa ka sa akong mga siblings and all I wish for today is for you to enjoy and thank you and I love you. Later na lang ang surprise. Okay? Bye-bye. Greetings from America. Lalo pa. Happy birthday to you. Happy birthday, Tay. Thank you ngayon sa tanan. Gaan ka papunta mo pa'y nalawas. More power, more likes, and more followers. Happy birthday! Happy 50th birthday, may palangga. Unta tagaga pa sa mga pangalawas, halawin nga kinabuhi. Salamat sa tanan nga imong ginhimo sa amon, ang imong sakripisyo. Ala ko lagi na aro, ayaw pirmi pag inaringid sa amon. Kay baga makore, palita joke lang. Happy birthday, we love you. Happy birthday. Happy birthday to you. Hello, Tay! Happy 50th birthday! I hope mag-enjoy kaya na sa imo adlaw. Ngan kunta, damo pa nga kinabuhi an umulpot sa imo, maging healthy ka la permi. Wish ko liwat kunta, magdamo pa mo mga followers sa YouTube ngan sa Facebook. Thank you sa tanan nimo ginhimo para sa amon. And God bless. Stay healthy and bye-bye. Happy birthday to you. Happy birthday. Hi, Tay. Karuyag ko yak nun na happy birthday. Unta tagan ka pa sin halaba nga kinabuhi. Ngan, thank you ora-ora san pagluto sa amon sin magrasa ora-ora na mga pagkaon. And unta maging malipayon kayo na nga adlaw. And that's all. Thank you and I love you. Happy birthday to you.